Good morning everyone. Haino hai lamsogo chini YouTube channel o. Tini hingka special day. Tini Mongolbar. Tabuk koita baji tong? Tabuk 6:50 baji tongo. Hingke phungni 6:50 baji tongo, phung aisiri siri. Tabuk ready wnglaijak, kam khailai tongo. Tei kam kwbangma tongo, tini sapung kam khaibo khaibiya, tophano odek jora twikhai tabuk khailai tongo, odek jora twi paijak ta. Hingke nai tongdi nok jotono choya kari. Oro hingke awan peng tongo iko wasungo. Awan, wasungni awan khailai tongo iko. Khakulu helek boi tongo, chakhwi munbaikhani. Hingke twi kuthungma bwsai khe iko takhum phuina bagwi mai kwthar songjak, awan bo munkha. Tabuk hingke busbok dorop si. Mo hingke khakulu helek lai tongo, iko first otit phaima logino no kam bedok rijakha. Magna masa ye chini nogo. Magna masa o. Bo tini koso bwrwi hamjak si, naiti bo poro poro, bwrwi bo hamchuchu ba. Wakhung bo kwtal sang sang kansa iko rangchak ni. Bwsai gift rimani. Friend song nong no gift da ribai, jandam bwsai song. Nahari bono hoi rangchak ni. Wakhung gift rijak. Mwtai khailai tongkha iko. Ochai. Iko ochai. Mo khe mama. Toi kotor bwsai. Iko mo kha toi kotor. Nasik tokhe. Kwrak aram nangkhna bwla. Nango, nangma tongo. Phal mankha, mistri wng mankha. Mo khai buyung, buyung sa. Mo buyung sa. Mo hwnkhe toini bwsla. Mo hwnkhe tini ni otit rok do. Hwnkhe mo to toi kwsa da kwlai, tam kwlai, 3 number kwlai nya. Monu o kaijago bo hwnkhe. Je Monu saini borok rok chini subscribe tai tongnai rok like khaibai di, comment khai di, bono sab sab sini. Mo hwnkhe toi. Mon to prai no nung chini vlog rok. Bo tan common se. Mo hwnkhe joto kusu toi chikon. Otit. Sini narwk bai din da. Je Monu tongnai rok bongno sini mano. Mo hwnkhe bwsla. Chwla kaham. Ika, chikon tiya. Mo hwnkhe jotono okra, sodar. Mo ha mami koto. Hwnkhe bongni phaimani mo kha to twi si karkho, bong bagwi kuno tak bo. Kuno manjaya kho, tak se jora twi riwano mo ko tongo, budget tongo, hai bo budget khuluk ya kho ta. Songbaiya kho ba chakhini rok sa. Toi lachijago iko, kuno lachina kwrwi toi. Kisa saka de. Hai, sadi ta tini beraina haima bahai ma tokha. Kawe to hojak phali ta jeng ba. Toi chikon sare. Hai chin ko na. Bai ko to song nong ni. Bai bondo, bai ko to song nong ni hinwi thumwi phailai bai bondo je tongmani. Beraina bagwi. Beraina bagwi mwtai khainani. Mai kwtal chasani phaio, ani bai bondo. Sare toi. Bo kok san nungya, nung de san nungya na. Hakchal sampa je chini dol je kotongnai rok. Video rok nai tongbai di. Chwng ta takhuk bukhuk joma kha ma lai kha, takhuk rok solo sinai mo solo sinai. Kisa misa function khlai lai nai. Aswkno. Hambai aswkno. Yango khai buprang jwk masa manwi. Ekdom tambo wngkha tongna chana rwngya bari sukan hari iko. Abo tam wngkha. Ekdom ani favorite ta. Age, age. Yasku rai nana sadi pur rogo morong ta. Agin kwcham. Agin kwcham mane. Mane bo bai swkang. Ang bai le tokjak mo si. Ha. Hwnkhe tabuk hwnkhe iko ta. Tabuk hwnkhe, tabuk hwnkhe iko. Sakade mono, mono hamjagwi phaima si. Olo khai bibino nugri khai buaijwk no manya buprang jwk khe dutwi bar mano. Buaijwk khe boyas gana buaijwk bai kaijak kha ta. Atwi da kubui. Atwi no. Oh, atwi sina. Puila khai mon si, mon, puila mono si hamjakmani. Olo khai buprang jwk swlam si kha ta. Danda, danda kok. Mo khai takhumui, thachini to chakhwi rok, phiyok rok mung bai kha, tabuk hwnkhe iko takhumui, kaka chuchu. Kaka susu iko. Ihi. Iko. Ang no songo, bo songo, songo saimiya ko. Bo ang songo. Marung laijak. Baba re! Ini kena rekam kami kya? Baba guri si kamla. Oh, nagi nagi tu sama ka. Helmet khulok de. Nogo tamo lila na? Nogo tamo lila no? Hane nungbo? Hane di sana ne? Motong rok soi soi ka. Buphai no motom suo. Buphai, buphai no motom suo se. O ma. Pakata. Oi baba. Oi baba. Abo tamo kha di na kha de. Kebang, kebang.